dinosaur? Ano ba yan? Nagugulat yung dinosaur. Oh, ay! Ano yan? Ay, ano lang. Parang fountain lang na ano. Okay, Ayun na, may dinosaur ulit. Nagulat ako sa pako eh. Gulat. Oy, di dapat dito kayo. Dapat ako sa gitna eh. Ala, unggoy oh. Boy, ayun na, dinosaur. Oy, Yan, hawak ka lang, hawak. Ayaw mo, ano lang yan? Kunyaring dinosaur lang yan. Hindi yan nangangagat. Ayun na, nagtatago. Gugulat na. Ayan. Nagugulat yung dinosaur. Mahulog kayo, mahulog. Upo lang kayo, hindi yan nangangagat. Yan na. Nagugulat eh. Dinosaur? Oh. Yun, dinosaur oh. Yun, ala, oh. Ala, namatay yung dinosaur oh. Kawawa. Ala, kawawa. Oh. Kawawa yung dinosaur. Wala pong maggugulat. Isang beses lang nang gulat eh. Ayan na, nanggulat na. Ayaw ko mamatay. Bakit na meron lang? Wow. Sinabagal mo yan.